В эфире Радио России Дагестан. Ххирасала крал миллат МахӀачкъалалив, УФ-м тушлихьува ва 8, Дарбантлив 12 ва 9, Хасавюртлив 11 тӀай зунис салам ращал. Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациялул программада чиндурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пульт рачӀа бур Светлана Сейтусейнова. Цал кутӀану миву бумунния. ХӀакьину МахӀачкъалалив баян буллай бур цӀусса шинал ёлка вивхьущив. Республикалищаллу хъанай дур мурадру биттур буллалисса ёлка тӀисса акция. Дагъусттаннай 502 инвестициялул проектрущаллу дуллан тӀий ду. Палестинная букӀсса варчӀан аьрус мацлай хьлансса курсру байбихьунни ва мия лапар хъанахъисса кӀанттур даву. Дунъялул хабарду. Утти веннуя ва цайминнуя хӀартарзану бусанну. Бувккусса хӀантри ливчӀуну бур жулла оьрмулувун цӀусса шин духхан. Инсантурал мунинсса хӀадиршинна най дур. МахӀачкъалалив ёлкарду баххайсса мяйва базар тӀивтӀуну бур. Ёлкардал багьа микку 14 къурушрай 1400 къурушрин бияннинсса бур. ХӀакьину 6 махъ саат 7:30 МахӀачкъалалив баян буллай бур цӀусса шинал ёлка бивхьущиву ва зузищиву. Хъунмай даннай бацӀан бунни хъинну чӀулусса авурсса ёлка ва му вивларсунни светодиодный чирахъирттаясса къушлив. Му бахъассагущал вагу майданнай буссар мукунсса чӀулусса машинарттал ва жанавартирттал инсталляциярду. Миккун букӀминнан ккаккан тӀиссар шагьрулул музыкалул школардал оьрчӀалщаллу бувсса балерту, шиърирду, къавтӀавуртту. Республикалищаллу дуллай бур мурадру биттур буллалисса ёлка тӀисса акция. Му акциялущаллу хъанай дуссар республикалий 2015 шиная шихуннай. Вах гъуллух хӀукуматрал къатраву бивхьусса ёлкалин лувхъсса шамма мурадрал чагъар бивттунни вице-премьер Абдулмуслим Абдулмуслимовлул. Ми мурадру кутӀасса чӀумал мутталищаллу хьунтӀишивугу баян бунни. Мунала хъирив шан шамма мурадру бивттунни цинуьрпагу министртурал ва вице-премьертурал. Миннал ми бахшишругу ххуллин дагьссар. Шиккува бусан, му ёлкалинсса мурадирттал чагъарду чичинсса ихтияртту дуссар мушакъатсса, мискинсса кулпатирттавасса ва хасса аьралий операциялул буттахъулхӀуртту хъанахъисса оьрчӀах. Дагъусттаннай 502 инвестициялул проектрущаллу дуллан тӀий дур. Ми проектирттал багьа хъанай бур 1 миллиард ва 200 миллион къуруш арцул. Ва гьарицаннул багьа 802000 къуруш. Миннул 145 тонна ппалул марцӀ дуллан тӀий дур. Дагъусттан Республикалул премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовлул бусаврин бувну, республикалуща бюхъан тӀий бур ца шинал 10000 дияннинсса тонна ппалул марцӀ дуллан ва мийгу хӀисав хъанай дур 60% республикалийсса цинарттагу ппалул. ЦӀана Дагъусттаннай ялапар хъанай буссар 75 Палестиннава дяъвилул цӀараща ливхъуну букӀсса инсантал. Миннава 40-ннан буллуссар Аьрасатнал гражданство ларсушиврийсса паспортру. 60 инсан ивхьуну уссар миграциялул сияхӀрай. Миннал ядазул кьатӀув буккайсса 11 вилаятрал паспорт бакъар. ЦӀана оьрчӀан оьрус мацлай ххин буллалуври хазий байбихьуссар, мукунзий буссар шамма класс. Оьрус мазрал ххинаккина дурчӀувкун оьрчӀру занацбан тӀиссар школардай. Гьуна бусса шаир, жулва лаккудуш Миясат Муслимова бувххунни Фазил Эскандеровлул цӀанийсса конкурсраву яла ххичӀунсса ххвай шаиртурал сияхӀраву. Ми ххичӀул ливччусса ххваннавату цаннан дуллуссар премия. Жюрирал кайлувчий Марина Кудимовал бусаврин бувну, жюрирал дакӀ ункӀутӀидия кӀива шаирнал чулхьунай: Миясат Муслимовал ва Наталья Ахпашева. Амма ца ахъа къашай увчӀин жюрираща. Жюриралгу язи бувхьунни Наталья Ахпашева. Увкунни, мунил ваххи бунни Миясат Муслимовал Дагъусттаннай литература ххичӀуннайдан хъинну хъуннавсса даву дуллалищиври. Оьрмулул 95 шинава аьпалу хьуллавгунни машгьурсса композитор, СССР-данул ва РСФСР-данул Дагъусттаннал артист, Аьрасатнал захӀматрал виричу, Дагъусттаннал пишалул музыкалул гьану бивзусса дирижёр Мурад Къажлаев. Мурад МяхӀяммадович хъанахъиссар миллионнайсса инсантуран ххирасса хъинну чӀявусса произведениярдал автор. Махъза шиннардий гьунар бусса оьрчӀансса школагу тӀивтӀун Къажлаевзий уссия миннал гьунарду ялунлий чин буллай ва ми ххичӀунмай буллай. Ца уттигу дагъусттанчулай хьунни хасаралай операциялув ккаккан дурсса виричувшивур тӀахлуларайсса бахшишра. Верховный главнокомандующийнал тапшур бунни аралай операциялув хьхьичӀул ливчусса аралай туран Аьрасатнал виричунал мусил цӀуртти. Минна буххӀей жула дагъусттанчул гвардиялул лейтенант, роталул командир Хасавюртулларай ондалиясса Тимирлан Абуталимов. Президентнал виричув турах барчаллагьрал махърукунни жанналай хӀайпкъавкун Ватан дуруччиндуллалисса виричувшивур тӀахлу. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов хьунал вукьунни хасса арайлай операциялув гьурттухъанай икӀсса Арсен Асайдовлущал. Премьер-министрнащал хьуна аькьин Арсеннущал архӀал бувкӀун бия мунал нинуппува уссугу. Уния арахрашинавусса араличув хасса аралай операциялув тала таврихлулай уссар мукьилаларайсса бахшиширттан. Мунайн Шамилащай вурду дирссар. Утти араличув увкӀун уршивай 16-шивур цӀакьдан ва мунал бусаврин бувну хъиншайхту тийнай ачинсса пикригу бур. Дувшиврул къатраву дунни «Читаем Расула» тӀисса акциялул хӀасиллу. Му акция тӀайла дуркӀуссия Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул сипталин бувну. Дайдихьулай цумацагу микку гьурттухъана хъисса инсантураща бугӀхъуссар халдан Расуллул оьрмулун ва творчестволун хас дурсса суратирттал выставка. Цурда акциялар гуссар хъиннуларайсса даражалай. Мунилла грулай тӀайла дуркӀундия 1200-шинния лирчусса материаллу. Мийгу дия жула республикалия дакъассагу Московлия, Сибирна ва Къазахстанная, Петербурглия, штат Нью-Джерсилия ва цаймигу кӀантурдава. Аьрасатнал хӀукуматрал председательнал хӀукмулин бувну 10-сса шинал байрандалун ккаккан бувну бур цалчин мурин вардания мялчин мунин бияннинсса бигьалагай кьинирду. Ялагу шанна кьини бигьалаглансса шартӀру дур жулла вилаятрал агьалийнах февралданий ва мартрай. Мукун февралданул 2 шамуннил кьини нужмар кьинилинда гьаврийну ва мукун мялчин мур майрал кьини нужмар кьинилинда гьаврийну. Мукьва гьантлийсса игьалагру дур майрал 92 нингу. Вана укунсса бур бигьалгаврил график ялуннанисса 2025 шинал. Жу буссарду 10-сса хаварду. Утти вичӀи дишар ахъиривсса передачалуху.